cov tub cov ntxhais nws mus sib tham los yog nws mus tham hluas nkauj los yog tham hluas nraug dua tib tug txiv neej los yog tib tug hluas nkauj uas yus tsis tau paub dua, yus yeej nrog nws pw los es yus tsis tau sim hnab yus kis kab mob ntawm lawv los mas tus kab mob no ua ntej tshaj plaws uas yus kis los ntawd mas yog qhov uas yus paub tau hais tias yus tus kab mob no txawv zog me ntsis mas yog thaum lub sij hawm koj nrog nws pw tag ces ib hmos tag kis ntawd yog yus tsis muab ntxuav, yus tsis ntxuav ntej ces yuav muaj tus a kas zoo li hais tias mob mob yus lub plab zis, yus dim dim zis, koj mus tso zis los nkaus kuj tso zis tsis ntau thiab. Tsis tas li ntawd los zoo nkaus li tso zis muaj zis nyuaj, yog zoo li ntawd. Qhov chiv thawj thib ib ces yog li ntawd na, ces tom qab ntawd los mus ces koj tej zaum koj ho yuav mus noj tej yam nqaij tsw pos pom los yog tias noj li tej kab pib pawg lem, qaub taub noog tuav pom los yog laj tej no mas yuav phiv na. Yog tias koj noj tej no tsis phiv no ces tej zaum nws kuj tsis yog tus kab mob ntawd thiab. Yog no tej qaub taub noog tuav pom yog laj nyoos los tej no no ces yog phiv lawm lauj no ces koj yuav paub tias koj lub cev txawv lawm, koj yuav tsis ua nim no koj yuav paub tias koj muaj ib tug, koj mus kis tau kab mob ntawm hluas nkauj los lawm. Yog li no es nej txhob nyuaj siab na, txhob nyuaj siab nrog qhov ntawd los mus. Koj kuj hnov li hmab qab nkag nkag yus ib ce los mus rau hnov tej nqaij laim, los mus rau hnov mob tej ub tej no li koob hlo tej no mas nej txhob nyuaj siab, yog tus kab mob zoo li no xwb yeej muaj tshuaj kho tau na. Ho yog tias noj cas tus kab mob no lawm no ces tej zaum yuav tsis muaj tshuaj dab tsi kho tau lawm, tiam sis yog yam kab mob kuv hais no xwb ces yeej muaj tshuaj kho tau. Yam kab mob no nej txawm mus kuaj txog tus neeg maum twg los lawv yeej kuaj tsis tau nej tus kab mob vim rau qhov tias nws tsis yog mob yus cov ntshav liab ho nws mob raws yus cov ntshav dawb xwb ces lawv kuaj tsis tau na. Nej txhob nyuaj siab, yog leej twg cov phooj ywg leej twg ho muaj tej kab mob li kuv hais no los txhob nyuaj siab es hu rau kuv, tej yam kuv pab tau kuv yuav pab nej thiab, yog yam tias yam kab mob uas kuv tsis tau kho dua ces tej zaum kuv yuav pab tsis tau nej. Nej txhob nyuaj siab es hu rau kuv tham tau na. Kuv tus xov tooj yog 091 307 0592, kuv nyob rau sab Thaib teb, kuv nyob rau lub xeev Phaj Yaus. Ua tsaug ntau.